Hnub no na, nyob rau Lav Xaus, hnub no yog vas thib 11 lub 5 hlis. Nag xob nag cua los loj tiag tiag li na, vaj tse puas tag li na. Vaj tse ces yaws tag xyoob ntoo ces vau tag li no. Tsev yaws tas li no na. Tsev yaws tas, nag xob nag cua loj li loj no, ces tus mas plig yaj tag li. Ua li no kuv koj tias kuv daim pam xwb muab poj niam ib leeg npau ua no, muab sab poj niam plaj. Peb piv tas nyaj ne.